Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antas sami'ul alim. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para jamaah sè èrahmatèn, ècintaèn Allah. Amin. Ngèrèng asokkor atas limpahan rahmat nikmat kaulâ panjhennengngan bisa long-polong ngajhi. Moghâ-moghâ partemuan ka'dinto dhâddhi amal sangona kaulâ bân panjhennengngan paghi' neng akhèrat. Saèngghâ kaulâ panjhennengngan bisa salamet, ya, ngadhep è ajunanna Allah kalabân ollè rahmat bân ridhona Allah. Shalawat sarta salam èatorraghi dâ' junjungan Sayyidil Mahbub Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah, kaulâ panjhennengngan ka'dinto ngalakonè kawâjibhân, ngalakonè sadhâjâ kalakowan sobung polè niyatan terro ollè ridhâna bân cintana Allah. Amal ibâdâ sè èlakonè kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto dhâddhi sango. Coma kadhâng sango ka'dinto, niyaddhâ sango ka'dinto èghâbâyâ paghi' dâlem parjhâlânan, yakni artèna sangona kaulâ bân panjhennengngan paghi' neng akhèrat. Tapè ro-moro sango nèka èlang. Ghânjhârânna pasa sobung, ghânjhârânna solat sobung, ghânjhârânna kabhâghusân sobung. Ma' bisa sobung karna rosak ghânjhârânna. Atau bisa-bisa kaulâ panjhennengngan ta' bisa ngalakonè napa long-molong sango, ta' bisa. Apa-napa polana? Karna kadhâng kaulâ bân panjhennengngan ngalakonè kabhâghusân ta' bisa. Ibâdâ'â ta' bisa. Kadhâng bâdâ sabâb-sabâb sè bisa ngarosak. Ka'dinto bâdâ mètorot beberapa keterangan, èdhâbuwâghi ennem hal sè parlo èjâgâ sopajâ ta' bisa rosak amal ibâdâna kaulâ bân sampèyan. Napa ka'dinto sè partama? Sè partama ka'dinto al-istighalu bi uyubil khalqi. Bi uyul khalqi. Al-istighalu bi uyul khalqi. Èngghi ka'dinto sè partama, sè bisa ngarosak dâ' ka ghânjhârân, ngarosak amal, rè-nyarè kasennengnganna orèng laèn. Kan bânnya' sibuk bân urusanna orèng laèn. Sobung polè sè èlako, sè èsarè kasala'anna orèng, kajhubâ'ânna orèng. Anè ngarosak ka amal. Kadhâng kaulâ bân sampèyan ta' èkarassa. Muncul angen-angen enga' ka orèng. Terutama ka'dinto biyasana munculla perasaan untuk berusaha mencari kejelekan orèng nèka ketika abâ' nèka molaè ta' senneng kepada seseorang. Ketika abâ' molaè ta' senneng kepada seseorang, ma' bisa ta' senneng. Karna kadhâng ka'dinto kita tak merasa. Allahumma sholli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Ka'dinto al-istighalu bi uyul khalqi. Artèna kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto kadhâng sibuk mencari kasala'an orèng. Terutama orèng sè kadhâng ta' èkasennengngè bi' abâ'. Ketika abâ' ka'dinto mulai tidak suka kepada seseorang, kan orèng manossa nè bâ-obâ atè, ghi. Kadhâng ghâmpang ngobâ atè. Sabbhân nyaman, enjoy, asik. Mon ta' katemmo kerrong. Di-budina sè katemmo sengka kadhâng. Lah nèka manossa. Ghi ta' bisa sala, kan, ghi. Ta' osa ghân ka'dinto, jhâ' rèng pon atè nèka kadhâng aobâ. Lah, ketika molaè kita ndak suka, apa yang menyebabkan abâ' nèka kadhâng ta' senneng ka orèng? Kadhâng karena sèttong, karena iri. Orèng nèka iri ka orèng. Ketika orèng molaè andi' senneng, andi' nikmat, andi' kalebbiyan, èpaparèngè sesuatu, aro mon rowa ma' nyaman, ma' bisa dâ' iyâ, ma' anu, ghenna' pon sabhârâng pon èngghi. Lah, ketika muncul sifat seperti itu, akhirnya molaè abâ' menjauh, molaè ta' senneng kepada seseorang. Lah, ketika kita tidak suka kepada seseorang, maka mulailah kita ka'dinto berusaha mencari kejelekan-kejelekan orèng ka'dinto. Mulai suka menilai orèng laèn, dan nèka bisa ngerosak kaghânjhârânna amal. Paberbuwâtna ghulâ, ibâdâna ghulâ bân sampèyan akhèra molghâ sia-sia. Atanya akhèra. Atanya akhèra, sèng paghi' neng akhèrat, kemma tang ghânjhârânna sè apasa Senin Kemmis? Kemma tang ghânjhârânna sè senneng silaturahmi? Kemma tang ghânjhârânna sè senneng asadhâka, sè senneng pasa? Iyâ, karna bâ'ân adâ' la. Karna bâ'ân andi' sifat iri, bâ'ân senneng mencari kesalahan orèng. La, ka'dinto sè bisa merusak amal. Dâremma èngghi hindarin. Hindarin. Berusaha abâ' untuk tidak gampang mencari kesalahan orèng. Ghi carana, ghi mon ta' parlo, jhâ' ghut-segghut kalowar. Lebbi bhâghus ka'dinto. Karna mon ta' parlo, mon neng segghut neng lowar kan segghut bâs-ngabâs kan èngghi. Segghut dhing-ngèdhing kan èngghi. Ketika segghut ngabâs, segghut ngèdhing, pastè segghut ollè berita kabhâr rang-sabhârâng. Akhèrra senneng nyarè kasala'anna orèng. Ka'dinto. Sè nomer duwâ' ka'dinto sè bisa ngarosak dâ' ka amal, kaangghuy amal ghulâ bân sampèyan, kènga'è ka'dinto. Qaswatul qulub, atè sè kerras. Atè kerras tambeng pangko ca'na anu mon ca'na. Tapè mon orèng towa ma' sè èkoca' tambeng. Orèng seppo ènga' ghulâ bân sampèyan ma' èkoca' pengko, kan ta' mungkin tandhâ. Mon orèng nèng kènè' pengko tambeng. Padahal kadhâng sè towa jhung sara'an ghâlina. Bâlâi angèl, èkènga'è angèl, kadhâng ghi. Kadhâng aromasa mennang dhibi'. Coma kadhâng karna towa ta' èkoca' tambeng, ta' èkoca' pengko. Kerras atè ka'dinto, apa-napa bâ'na? Kadhâng-kadhâng aromasa engko' la tao. Karna engko' aromasa la pènter, engko' la towa. Padahal ka'dinto, anapa ma' saka'dinto? Ketika seseorang ka'dinto mulai aromasa semakin tao, "Al-ilmu harbun lil fata muta'ali," neng è Ta'limul Muta'allim. Èlmo nèka harbun lil fata muta'ali, amoso ka orèng sè sombong, sè aromasa la tao, sè ghi' matèngghi, èbâlâi la ta' tandhâ. Dâremma padâna aèng amoso ka kennengngan sè tèngghi, padâna bânjir amoso ka kennengngan sè tèngghi. Dâremma bâdâ aèng entar ka kennengngan sè tèngghi, pastè nyarè kennengngan sè palèng lembâ. Mangkana orèng-orèng sè alèm, sajân ka'dinto sajân alèm, sajân tawadhu, sajân aromasa budhu abâ'na, akhèr abâ'na sajân semakin senneng nyarè èlmo, senneng belajar, senneng kaangghuy ponapa? Mencari nasehat-nasehat. Kaulâ malem ajiyân. Neng è dâlem Kè Mawardi kajian, kajian tiap bulan sekalian tafsir. Sè rabu ka'dinto bâdâ orèng mandhu bhâsa. Ghunong, bâdâ ghunong ka'issa' cè' jhâuna rabu. Èkèr-pèkkèr, padahal abâ'na la kèyaè, la bânnya' santrèna. Ka'dinto ghi' kasokan rabu kaangghuy ngajhi. Dâri mandhu bhâsa jhâu, parjalanan ka'dinto mau berkorban abâ'na. Secara akal jhâ' la abâ'na kèyaè, la alèm, ghi' ghellem ngajhi. Berarti ka'dinto abâ'na aromasa abâ'na jhâ' ka'dinto aromasa ta' tarma pènter. Sehingga semakin tawadhu kun padiyân. Fala takun fakisan. Ibaratkan padi. Padina sajân towa, sajân nondhu', sajân bhâghus, sajân nyennengngin, sajân manfaat. Fala takun fakisan, jhâ' dhâddhi nga' pakès, mon ghi' kènè' cè' tondhu'en, dhing la towa, jhângghâl sabhârâng. Lah, sè maghâli atè kana ta' endâ' nasehat, fa innal ilma hayatal qalbu. Fa dhinèng èlmo nèka sè bisa maodi' ka atè. Ghulâ bân sampèyan bhutona nasehat, mangkana pas polè ghellem adu'a nyo'on ka Allah, "Ya muqallibal qulub, wahai yang membolak-balikkan hati." Atau mangkana adu'a, "Allahumma aslih qulubana." Wahai, napa nyo'on dâ' ajunan, ya Allah, perbaiki hati kami. Allahumma aslih qulubana. Atau, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imaman. Rabbana la tuzigh qulubana, la tuzigh qulubana." Jhâ' paobâ atèna abdhina sadhâjâna. Kan saghun du'a mènnya' du'a, "Allahumma nawwir qulubana kama nawwartal arda binuri syamsika." Atè nèka bhendher lèca', tapè ghâmpang ghâli. Secara dhahirah atè kadhâng lèca', tapè kenyataanna kadhâng atè nèka ghâli sè èkamaksud sèfatta kapribadianna bisa ghâli. Kerras, ta' endâ' èberri' nasehat, rèpot, koma angko. La nèka sè bisa ngarosak. Akhèrra napa? Kaangghuy ngalakonè kabhâghusân sengka. Bân bisa ngarosak ka amal. Bahkan èdhâbuwâghi, orang yang punya perasaan angko, sombong, itu marosak dâ' ka ghânjhârânna ibadah, padâna ngarosaka kaju napa apoy dâ' ka kaju kerrèng. Ngello'en ka apoy ka kaju kerrèng èlang. Ka'dinto. Dhâddhi akhèrra paghi' ta' adâ' ghânjhârânna. Pon. Sè nomer tello' sè bisa, ponapa ghi', sè bisa ngarosak ka amal èngghi ka'dinto hubbud dunya, cinta ka dhunnya. Hubbud dunya nèka sè èkamaksud dalam artian bânnè orèng ta' andi' dhunnya. Silahkan empèyan pabânnya' dhunnyana. Pabhâghus romana, bisa sesuai kamampuan empèyan. Pabânnya' silahkan, ta' ponapa. Tapè jhâ' andi' parasaan hubbud dunya. Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Karena kecintaan ke dunia, anèka adalah pangkal awal dari setiap kejhubâ'ân. Coba pon, gara-gara dhunnya, jhâ' lamon dhunnya nèka bisa ngarosak ka abâ'. Kan bânnya' orèng atokaran, satarètanan karowa duwâ'ân kadhâng, tapè ma' ta' akor, ta' amosowan. Sèng èurus arapa ro ma' ta' salèng sapa. Karena kadhâng karena urusan dhunnya. Ta' kèra urusan napa, tan? Ta' kèra buwân tèngka, jhungdhâr apa ta' mungkin, tan? Tapè urusan dhunnya, mastè. Tatangghâ'ân tokar ghi karena dhunnya kabbhi. Sakanca'an bisa moso karena dhunnya. Lah, bisa ka'dinto karena dhunnya. Karena sakèng abâ'na èman ka dhunnyana tako' èampongè orèng. Èman dhunnyana kadhâng tako' mè' èganggu orèng atabâ apa-napa èngghi la korang bhâin kadhâng ka'dinto bisa bhâin. Bân orèng hubbud dunya ka'dinto ta' kèra nemmo senneng, ta' kèra nemmo senneng. Coba pon orèng sè cinta ka dhunnya ka'dinto ta' kèra nemmo senneng. Can dhibi' èman andi', misalla andi' mobil, ghi' anyar ghâghâ, lem-malem èkènga'è karo mobil. Ajhâlân, tengnga jhâlân bâjâna sèka-sèka. Polana lèbât neng è kennengngan sè apa èngghi? To-bâto. Jhâlân tol-ngantol. Wah, grabak. Wah, on-laon ko. Ghi' pon rosak. Adâ' la pon ta' senneng. Berrâ' sakonè' lèbât tako' mè' marè-karèka, lèbât anu, akhèr kan ka'dinto. Andi' kalambhi, ghâghâ polana sè ghâghâ, bâ, tako' beddhâ. La ghenna' pon sabhârâng, pon. Mon ghulâ beddhâ kalambhi bâdâ tokang jhâi', enta rèpot, ten-tennang. Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Kènga'è pon. Allahumma shalli ala Muhammad. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna barakatan minas sama'i wal ardi walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Andaikan suatu kaum, suatu tempat, suatu desa, masyarakat ummadda amanu wattaqau, beriman bân takwa ka Allah Ta'ala, la fatahna barakatan minas sama'i, maka bhâkal èparèngè kaberkatan dâri langngè' wal ardi bân bhumè. "Walakin kadzdzabu fa akhadznahum bima kanu yaksibun." Tatapèna karna ka'dinto mongkèr, akhèrna padâ èntè' adzâb, èparèngè adzâb bi' Allah. Coba beriman, coba ongghuwân. Ghi' saporana ka'dinto kan jhâtto, Ka'. Ghi' jhât kadhâng, anu, napa, jhâ' la kawâjibhân, makè la paè', makè anu, ghi' la kodhu kabâlâ nganèka. Bân kodhu akonè pajhât ka'dinto. Mon terro bhâghus torè dhâ-budhi. Sabâna panèna jhâkadhân. Insyaallah, mon ta' bhâghus, ghi, pastè pon bhâghus, ghi. Pastè ghâghâ dhiyân. Jhâkadhân, ghi. Pastè jhâkadhân. Ghi pernis, kèng polè. Jhâ' pernis, pernis. Pernis malolo, èroman malolo. Ghi èntè' jhâkadhân, pagghun. Perrèngnga ta' kèra buru. Tèkos mon palo jhân rajâ nga' butol, kan, tèkos. Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi, ma' bisa karena cinta dunya. Atau, jadi, nomor sèttong, jhân ghellâ' sibuk nyarè kajhubâ'ân orèng. Berarti sampèyan ghi' buru nabânta orèng ta' endâ' zakat nyarè jhubâ'ân orèng. Bânnè kanyataanna nèka bânnè, mellè ènto' nga'-kènga'è nèka. Sè nomer duwâ', cinta ka, napa, sakun atak atèna sè ghâli. Sè nomer tello', ka'dinto cinta ka dhunnya. Sè nomer empa' sè bisa ngarosak ka amal ka'dinto qillatul haya. Qillatul haya. Dâ' remma èngghi. Molaè rassa malona korang, rassa todhusa korang. Ghi' dâ' remma molaè orèng ta' andi' todhus, alako napa èngghi, ngalakonè kama'siyatan, ngalakonè kakalèrowan molaè ta' andi' todhus. Orèng sè ta' andi' todhus, imanna ècabut bi' Allah. Ècabut bi' Allah. Al-haya'u minal iman, karena rassa todhus nèka sabâgiyân dâri iman. Èngaè. Orèng molaè rassa todhus sè kaangghuy ngalakonè. Maksod bânnè todhus, engko' entar kono anu todhus, engko' entar kono todhus. Bânnè. Bânnè ghânèka todhus nèka. Ghu bânnè todhus ghu. Todhus nèka artèna sesuatu, ghi, bânnè todhus ghânèka sè èkamaksod. Anèka sè andi' todhus nèka, todhus ketika nèka mau melanggar terhadap Allah, melanggar terhadap tatakramana adat manossa. Todhus ketika abâ' nèka melakukan kesalahan nèka sè èkamaksod. Al-haya'u minal iman sè èkamaksod nèka rassa todhus sabâgiyân dâri iman. Abâ' ka'dinto ketika molaè bângal malanggar, molaè bângal kama'siyatan, molaè ta' andi' rassa todhus pon, terutama todhus ka Allah. Solat molaè ènthèngngaghi, zakat molaè ta' endâ'. Berarti kan ta' tao sèrè sè maodi'. Ma' pas todhus ka Allah, èngghi mon ta' todhus ka Allah, dâ' remma. Jhâreng Allah sè maodi' ghulâ. Allah sè maghuli ghulâ. Allah sè bisa mangabâs ghulâ. Ya Allah ta' mènta napa ka ghulâ bân sampèyan. Jhâ' kèng ghulâ bân sampèyan nèka ta' ibâdâ ka Allah, ta' rogi ka Allah. Kèng coma masa abâ' ta' andi' rassa todhus ka Allah sè ngopènè la nèka. Pas todhus kaangghuy malanggar, abâ' ngalakonè sesuatu kènga'è. Samangkèn ka'dinto palèng berrâ' moso bahaya ghudhân ghulâ bân sampèyan neng HP, media sosial. Pas andi' rassa todhus menggunakan media sosial, jhâ' bân-sarobân, baik kalimat, oca', atau napa èngghi, meng-share postingan-postingan napa bhâi. Èto napa hal sè ta' pantes, jhâ' tes-pantessaghi. Malè napa? Ya, sè abâs orèng, sè ngabâs orèng bânnya'. Orèng ta' kèra komentar, ma' komentar jhâ' rèng bânnè neng è adâ'na bâ'-abâ'ân. Coba ghulâ bân sampèyan ta' kalambhiyân neng è adâ'na orèng, èpanglo bi' orèng, ghi. Tapè mon ghulâ bân sampèyan ta' kalambhiyân neng HP, orèng, wah, ngala' embu rèya. Tapè orèng kan la komentar, kèng coma ta' ngoca' neng abâ'. Ma' ngoca' napa? Ghi jhâ' rèng ghulâ bân sampèyan sobung neng è adâ'na orèng, ghânèka kan, ghi? Neng hak, ya, no. Lah, nèka di antara sè nomer, apa, lèma' sè bisa ngarosak dâ' ka amal èngghi ka'dinto tulul amal. Kalakowanna sakonè' ngan-anganna rajâ. Terro sowarghâ, ibâdâna saghunè'. Terro kabhâghusân, terro èkasennengnganna Allah, tapè ta' endâ' masemma' ka Allah. Ngen-angen karo rajâ. Cita-cita engko' terro andi' rèya, terro andi' rèya, tapè ghu-lagghu tèdung. Kan ghi' la dâpa' ka jilmat, bân ghi' malekko'. Ghi' ta' dâpa', nèka panjang angan-angan. Lah nèka ngarosak ka ibâdâ, ngarosak ka amal kalakowan. Orèng napa menghayal nèka palèng jhubâ'ân kalakowan. Berangan-angan nèka palèng jhubâ'ân. Berkeinginan boleh, tapi berhayal yang tidak pantas nèka ta' perlu, ta. Dan ghi' bhuru nga' ghulâ. Ghi' sesuai kalabân kamampowanna ghulâ. Ketika abâ' ka'dinto ngabâssaghi sanèka ghi' sesuai kamampowan bâ'-abâ'ân. Artèna can ghi' bhurun ka'dinto kita disesuaikan. Jangan terlalu berangan-angan yang bukan-bukan kalau kita tidak mampu. Ka'dinto. Tulul amal nèka bahaya. Bisa ngerosak juga. Sè nomer terakhir, sè bisa ngerosak dâ' ka amal ibâdâ ghi' ka'dinto, dhulmun la yantah. Artèna, senneng ngalakonè dhusa ta' bu-ambu, ta' dhâr-sadhâr. Maksiat pagghun, ngalakonè kajhubâ'ân pagghun, kadholiman pagghun. Napa dholim? Dholim nèka, makna dhâri dholim nèka menempatkan sesuatu bânnè kennengnganna èangghuy. Kaulâ sebagai orèng Islam, ta' endâ' ibâdâ, dholim berarti ka abâ'. Kaulâ bân sampèyan sebagai orèng muslim, sebagai orèng sè beriman, ghi' ghellem ngalakonè dhusa. Berarti dholim ka abâ'. Dholim nèka juga bisa dholim ka orèng laèn, bisa juga dholim ka abâ'. La orèng sè ta' ghellem dhâr-sadhâr, tettep abâ'na ngalakonè kadholiman, anèka bhâkal nilai amalan tadâ' artèna. Pagghun adâ' ghunana. Dhâddhi, ennem hal nèka kodhu jâgâ. Sèttong, kènga'è ghi, nomer sèttong, sibuk nyarè kasala'an. Samangkèn sè palèng penting pon nyarè kasala'an abâ' pon, ka adhebbhâna Allah. Toju' neng-enneng, molaè tong-bitong pon. Omor kaulâ bân sampèyan nèka pon semakin towa pon. Sajân para' tong-bitong abâ'. Bahkan èdhâbuwâghi orèng sè semakin gelisah, semakin sossa karena kajhubâ'ân abâ'na, anèka maka semakin orèng nèka semakin tako' ka Allah Ta'ala, maka berarti orèng nèka semakin dicintai bi' Allah. Ghânèka ta' osa ngabâs orèng pon, tèghâl orèng sanèka-sanèka pon. Ghi mon bisa pakènga', ta' bisa la wis pon. Ta' osa maca kasala'an orèng, ta' osa mèkkèr-mèkkèr, sibuk abhânta orèng, abhânta kasala'an orèng. Pon nomer duwâ' ka'dinto jhughân ka'dinto atè jhâ' li-ghâli. Dâremma du'a ka Allah, atè sè lembudhâ, atè sè lalu la hidayah, sè ghellem ibâdâ. Pas sè nomer tello' ka'dinto jhâ' sampè' terlebihan cinta ka dhunnya. Dhunnya ollè sarè. Dhunnya nèka sabâ' neng è dompet, jhâ' sabâ' neng è atè. Dhunnya nèka tegghu' neng è tanang, tapè jhâ' sabâ' neng è atè. Mon sabâ' è atè ta' kèra bâdâ sennengnga. Sè nomer empa' ka'dinto kodhu andi' rasa todus. Sè nomer lèma' ka'dinto jhâ' terlalu bânnya' berangan-angan, tapè kalakowan sè èwujudaghi. Sè nomer lèma' terakhir èngghi ka'dinto dâ' remma carana abâ' sè salalu berusaha bhâghus, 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 jhâ' berlarut-larut dâlem kadholiman. Jhâ' neng-senneng ngalakonè kama'siyatan, karna omor ta' ètemmo. Bisa lagghu', bisa dumalem, bisa dhâggi', bisa samangkèn. Kan saka'dinto. Sè palèng penting abâ'na mah sè dâ' remma matè dâlem kabâdâ'ân bhâghus. Semoga dhâddhi amal manfaat dâ' ghulâ bân sampèyan.